Tuisun ah Pathian hnen lungawi thu sim thei dingin Reverend Doctor Biak Lun te nupa innsang le Kawhhran zumtu unau a hlan ai um siseh, ti vek i tong aw khawm te lamtu i Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuisun ah Pathian thucah sim dingin caan in thiah tikah sim dingah ka ruat aw lo nain amah Siapa hnen sawn ihsin a thu tampi ngai ding kha ka rak timtuah sawnmi si nain, amah in ziang kho len, amah in nangmah thu sim aw ti tikah caan kan hmang ding i, amah nunnak ka zoh tikah tampi zir ding ka nei. Tuisun ah amah nunnak sawn hi sim sela, cule a nunnak ziang kan zir dingmi, kan thlun dingmi timi sawn hi sim sela tiah ka duh nain, Pathian thu sermon sawn kha amah in duhsak ruangah khan amah i tui lungawi thu sim caan kha amah i thu simnak in a renmi Bawipa Jesuh sawn kha a thu kan sim pei a ti ruangah tuisun ah caan kan hmannak ding a si. Cumi khal cu amah nunnak hi thuanthu a tampi an rak nunpimi le tuni tiang hlawhtlinnak, Pathian lam hruainak hi an rak nunpimi ziang ruangah tuni tiang hlawhtling tein Pathian lam a hruai, ziang vek hi an rak nunpimi zo an thlun i ziangtin an nunnak an rak hmang timi kha Paul i nunnak hmang Pathian i a phuansuaknak kha kan simmi a si ding i, Timothy kuat hnih chungah kan siar ding. Timothy kuat hnih bung 4 cang 7 cang 8nak ah, tlanzuamnak ah ka ti thei patawp in ka tlan zo, tlanzuamnak a netnak tiang ka tlan zo i ka zumnak khal thlauthla lo tein ka pom hnget zo. Atu cu ka Bawipa a dingmi thuṭhentu Bawi in cui ni i i pek dingmi nehnak laksawng ka hrang i in retsakmi in i hngak. Cui laksawng cu diknak sui lukhuh a si, keimah i hrang lawngah a si lo. Duhdawtnak thawn amah a langnak ding a hngaktu hmuahhmuah hrang khalah a si. Cathianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian thluasuahnak pek si hram seh. Hmaisa lungawi thu ka sim duh i tuisun ah hi vekin ti kan sawmnak in cohlan sak i Reverend Doctor Biak Lun te nupa hi tawkah hi vek i lung a so par tein kan hnenah tikcu hi zat an rak hmangmi ka hmuh tikah tampi ka lung a ngaingai. Pathian min ka thangṭhat si. Cun nan fapa hi tawkah Stephen a um tikah hi kawhhran hi thluasuahmi si tiah ka zum. Mino pawl hnen lakah cun anih tlukin midang kha hmang cio, anih hi mithmuh theih langhngan i Pathian i mi hman kan hnenah minung tampi a hruaitu keimah khal i ka zir reumi a nun ihsin tampi Pathian i i zirmi tampi um hi thluasuahmi innsang an si timi kha lungawi thu ka sim duh si. Cun Kawlram ah ka va tlun tik khalah ti tui, ti Sia Tun Hre, Siven upa tla kan tong aw i cun hi tawk tla kan hnen tla in tlawng dai. Cun a nau tla kan tong, cun nupa te tla Rangoon ah in rak tung i, ka thlarau in, ka thinlung in anmah sungkhat, anmah innsang thawi hi vek i duhdawtnak thei aw i Pathian rawngbawl tlang thei ti cun pek tampi lungawinak kan nei ti ka sim hmaisa duh si. Cun tuisun ah hi na khawmpi duh lungawi caan ah hi vek te nan suak khawm tikah tampi ka lungawi ngai i kawhhran hmun dangdang i khawmmi siseh, khua dang i rami siseh, hi vek te lungawi tu kan lungawi timi hi thluasuah ngai si. Laimi pawl hrangah siat lam ah cun kan ṭha zet, kan nunphung khal a si, kan thei aw zet nain lungawinak caan i theihpi awk, lungawipi awk hi kan harsat zet ṭheumi si tikah hi vek i tikcu sunglawi zet nan pekmi hi lungawinak ngaingai si ti ka sim duh i. Cun tuisun ah Vision School tla an rai hnah. Dikite, thank you so much for coming and standing with Stephen and parents. And this is a blessed, your present today, and may God bless you. Although you may not know the language we speak, I believe that God is inspiring you. This is a blessed moment for this family and the whole congregation. Thank you. Tuisun ah Pathian thu thawi forhfial awknak ding i thu ah hin ziangmi kha lungawi thu simnak lam sim ding tla a bang a um zet nain, cu hnakin tuisun ah hi an nupa te an innsang ah thluasuahnak Pathian a pekmi hi anih khal in in hlawm duhmi a si ding tiah ka zum. Hi ka renmi ka Pathian hi ka ren tikah ziangtin ka ren, ziangtin dung ka thlun i ziangtin Lailam khuate harsatnak sin kan fale te pitling tiang kan hruai thei i kanmah nunnak kum 70 tiang kum 30 lenglo a rawngbawltu Pathian thluasuah in pek ding hi kan hnen in hlawm duh bikmi khal a si ding tiah ka zum. Tangka sumpai in peknak manin cumi an nunnak thuanthu in hlawmmi hi kan hrang khalah a sunglawi bik si ti ka zum ruangah a true success kan ti ding, hlawhtlinnak taktak hi ziang a si timi hi tawite hi dawh Paul nunnak in kan zoh ding in kan sim ding. I leitlun minung pawl in hrekkhat cu rawngbawltu lakah mi ropi tiah an uar zetmi pawl khi an um ṭheu. A hrekkhat cu tahṭhimnak leitlun in mi hminthang zet, a lar zet pawl khi rawngbawltu, mi sunlawih tlak le upat tlak mi ropi zet ti nan ruat ṭheu nain, kei cu ka thinlung ah hin ka ruah tikah hin rawngbawltu lakah zo hlawhtling bik ti si le cu rinum te a harsatnak sung ih rawngbawltu pawl mi hlawhtling bik an si. Salam ka pek ding lawnglawng an si. A lian le ṭha le mi duh zet ih rawngbawl cu zokhal leitlun mi hman an duh si, si lo maw? Cu hnakin ei ding par in mahte hawl co, mitthli le canghnap ih nitin zantin ka fate hrangah ziangha an ei ding ti ruat ih rawngbawltu tluk ih ka upatmi minung an um lo. Billy Graham hi an rak sut ih, Billy Graham, nang cu na sunglawi tuk ih leitlun ah hin vanram na kai tikah cun, wow, mi nan lo upat tuk ding ih na lukhum hin a khum cawk lo ding an ti. A caan nganmi si ti ka hmuh tikah, Billy Graham ziang a ti ti le, nan sutmi zianghman nan thei lo ti. Kei cu leitlun ka fehnak kip ah salam in pek ih ka sunlawinak maw vancung ram ih ka ngah ding laksawng leitlun ah ka ngah zo ih vancung ram ah salam ka pek ding minung tampi in um a si ti. Zovek pawl saw si Billy Graham in salam a pek ding an ti an sut tikah, Satan ah hmailam ah leitlun zohman ih salam an pek dah lomi, upatnak an pek dah lomi, anmah te ei in hawl ih nitin tein Pathian rawngbawltu pawl, an nunnak petu pawl ih salam ka pek lai dingmi si a ti. Curuangah leitlun minung lam cu minung ih upatmi sunlawinak kha a ṭha kha pawl kha ṭha lo ka ti lo, Pathian thluasuah a si ko maw? Cumi hnakin mi zohman ih upatnak ngah lo ih mahte ei in hawl ih falte hrangah nitin zantin thaisun ziang ka ei ding ti a ruat ringring pawl hi, cumi pawl ka hmuh tikah ka thinlung hin upatnak ka pek, ka thlarau hin upatnak ka pek. A caan caan hi tu America ram ah rawngbawltu pastor dinhmun in ka phunzai zik le Thlarau Thianghlim ih theihtirmi ka ning a zak zual zo ṭheu. Kannih ram fara ihsin kan rai tawk ah ram lian ah kan rai. A cucing ih mawṭaw thawn kan vak ih kei lai lam mawṭaw cu sim lo, cawleng hman kan nei dah lo kan khua maw? Set bing hman kan nei dah lo maw? Na thei lo kan khua hrak tuk ih. Cumi ṭhang lian sinah mawṭaw thawn kan mi nuam zet kan um tikah kan phunzai ding cu Bawipa i ngaithiam aw tiah ka thinlung ih theihtir ṭheu mi si. Culam cu vun ret hrih sehla ti. Paul ih nunnak kan zoh seh, hlawhtlinnak hi kan zoh ning ih, cumi ah part 11 a point tam deuh si, rang deuh sim ka tum ding maw? A hmaisabik ah cun Paul hin cakuat 14 a ngan tiah an sim ih New Testament ah kan Hebru khi zo nganmi an thei lo nain Paul ih nganmi si ding tiah scholar pawl cun zummi si. 14 ngan, ca ngan tinten Hebru tel lo ahcun a ngan tinten Paul a simmi cu Jesuh Khrih kawhmi ti Timothy bung 2 sungah cun Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak ruangih in tiam ciami nunnak thu phuang dingah Pathian lungkimnak ih Khrih Jesuh ih tirhthlah keimah in ti. Jesuh Khrih thlahmi ka si timi a identity kha Paul voi tampi a sim ṭheu. Cun Pathian ih kawhnak hi leitlun ah hlawhtlinnak ahcun tuchun a ra suakmi zaten hi in lungawi thu simtu Reverend Doctor Biak Lun ih nunnak a si. Amah in simmi ah a thuanthu kan zoh tikah Pathian ih kawhmi a fiang tuk tiah ka thi khale, ka innsang a thi khale, ka farah khale, ka ei khale, ei lo khale, i kotu Pathian ka thei si ti tuni tiang a rianmi si. Paul khal in a rian ih Paul in leitlun pumpuluk ah sunlawinak ti vek cu khai Jerusalem biakinn tumpi mi upatnak si vek cu kei hrangah ek tluk hman ah ka ruat lo. I kotu Pathian ka thei. Nan hnenah Timothy ca ka lo kuat tikah i kotu Jesuh Khrih ṭuanvo i petu Pathian amah min in nan hnenah thu ka lo simmi ca ka lo kuatmi a si. Nitin te nunnak kha zo in i ko ih, zo in i sersiam, zo in ṭuanvo i pek timi theihnak kha number one hlawhtlinnak a thupi mi pakhat si. Khuitawk ah ziang hrangah ka nung ih, khuitawk ah kohhran ziang ka um ih, ziang ah ka tuah, ziang hna ka ṭuan timi kan tawpnak kanmah taksa si le Paul in kha pawl ziang ti le an Pathian kha an pumpi si. Cun America ram ah Laimi pawl hrangah ṭihnung bik pakhat cu ziang si ti le, ISIS pawl si lo ih, khi zumlotu pawl le leitlun secularism pawl hrangah ṭihnung bik ziang si ti le kan pumpi hrang ih nun hi ṭihnung bik si. Farah tukin kan ra tikah Laitlang a sin cu kan i rawl kan ei thawi, motor ṭha inn ṭha kan lo ih kan ei kha kha kan nun san si mang tiah kan ruah pang si ṭihnung bik si. Cumi si nawn loin hitawk ah Paul ih nunnak ah seh, tui lungawi thu simtu Doctor Biak Lun te innsungsang hrangah seh, kan in kotu Pathian Jesuh Khrih a si, amah kan rinmi si. Nitin te kan thawh ve tein Bawipa, nangmah hrangah ka nung ih caan i pekmi hmuah nangmah ih ta si kan ti te kha hlawhtlinnak hrampi bik pakhat a si. A pahnihnak ziang ka sim ti le, pumpeknak ni. Hinah ziang ti le, Timothy kuat hnih bung 4 cang 2nak cu, curuangah Thuthang ṭha phuang aw, tikcu a rem khale, rem lo khale. Wah. Kannih cu tikcu a rem lawng thusim kan tum ṭheu, tiah pulpit tumpi lawng thusim kan tum ṭheu ih. Timothy hnenah ca kuatmi cu, a rem khale, rem lo khale ti. Tu ih sut sehla, Doctor Biak Lun hi sut ni kula, khawm ṭiak ah. Voi ziangzat thu na sim, biakinn sungah maw, biakinn lengah na sim tam deuh tiah la, lamzin parah tam lo ding. Kawl lakah Miphun dang lakah a rem maw ti si le, a i rem lamlam nak kan i pulpit par thusim cu rel lo. Kan i cu voi tampi rongbawl ding kan ruah tikah pulpit par lo rongbawlnak kan ruat ṭheu ruangah kan hlawhtling thei lonak a si. Cun I must preach the gospel, Paul in ziang ti le, Thuthang ṭha cu ka sim ding, a rem ka le rem lo ka le, ka sim lo si le, camsiatmi ka si ding a ti. Cun Pathian i ṭuanvo in pekmi kha a rem ka le rem lo ka le kan tuah ding. We have no excuse. Pathian rongbawl ding, Pathian ṭuanvo in pekmi hlawhtling lo ding Pathian zohman sersiam lo i, leitlun ah minung a rundam tikah mi tlasa ding zohman a rundam lo, mi mualpho ding zohman a sersiam lo i, a hlawhtling ding lawng Pathian sersiammi a si. Cumi dan kanmah excuse kan nei lo, puhmawh ding zianghman kan nei lo. Kei cu kawhhran upa ka si lo, nubu upa si lo, pastor ka si lo, degree ka ngah lo ti um lo. A rem kle, rem lo kle, na thiam kle, thiam lo kle, preach the gospel. Cumi kha hlawhtlinnak a ṭum. Tu Rangoon vek ah rongbawl ding Kawl ah mi, Rangoon Kawl ah rong an bawl mi ka ruat i, ka ruat ban lo. Ka nau tla mi, a ruah kha ka ruat ban lo, ziang kha sim nuam ia lo. A ngaihnak ka thei lo, Kawl ah rongbawl ding ka ti. Cutluk i a harmi dinhmun ah rongbawlnak an nung a si. A rem kle, rem lo kle, Pathian lo kawhmi kha nitin te amah rian ding a nung ding kan si. Pathumnak ah cun, Paul i nunnak kan zoh si le, "I have a clear conscience before God and man," a ti. Minung le Pathian hmaiah zianghman phuhrun awknak ka nei lo ti. Kanmah nunnak ah number one, minung tampi kan nunnak ah kan thinheng, kan riahsiat, kan nunnak, kan thlarau natnak ṭheu cu Pathian hmaiah fel kan tum ciamco ṭheu i ti. Kan fel tum tikah kan fel thei lo tikah kanmah in kan thei keukeu mi, cutikah kan fel lonak in theitu tla kan hua pah ṭheu tiah kan fel lonak kha kanmah mah kan thei awk tik khami kan thlarau a na ṭheu. Sinain cawkah Paul a timi cu milai zohman dan zawh famkim ruangah vancung ram kai ding um lo, kumkhua nunnak nei um lo i Pathian Fapa Jesuh Khrih a lak i laksawng in pekmi zumnak ruangah Philippian bu, Efesian bu 2 cang 8 ah zumnak ruangah laksawng i pekmi rundamnak kan co i thiam kan conak cu kanmah i felnak ruang si lo, a lak in Jesuh Khrih ah zumnak in tuahsak cia ruang Jesuh Khrih dingfelnak kan ṭawmpi mi si number one. Cun ah cun nitin te kan nunnak ah kan lungawi si, sualnak a pun sinsin ti, kan lungawi sinsin ti. Sualnak a pun sinsin, kan theih tam ti, kan sual kan theih tam ti, kan lungawi sinsin. Cumi nun, zumnak nung ah khan kan nun kha number one ti. A pahnihnak ah cun a clear conscience timi kha ruahnak siatnak thiang le hi Paul nunnak a thupinak cu pungki puithiam hmaiah, puithiam ka ti cu, phungki si lawm ti. Jews pawl an puithiam hmaiah siseh, tiah cu court ah siseh, zovek minung ralkap hmai, palik hmai ah siseh, phira dungthluntu pawl hmai ah siseh, ziangtik hmanah phuhrun awknak ding nun a nei lo. Cun nangmah nunnak ah na palh ding, na palh ruangah khan Pathian hmaiah na phuang i, na palhnak, minung pa na palhnak pa ngaidam na dil ṭum in na ngaidam i, cutikah cun, "I am sorry," na ti tikah Pathian hmai kan sual kan phuan i Pathian in damter thluh si. Kan thlarau kan thinlung a dam ding kha thupi hlawhtlinnak ding ah. Cun ah cun Paul takah palh dah maw cu palh dah i voi kha cu puithiam sang khan thu a ṭhen tikah puithiam sang kha a kawk i, napi na ti tikah, "Hei, Paul, na thei lo maw? Puithiam sang si kan thei lo maw?" ti. "Oh, kan dan in puithiam sang kha mi naran pawl in kawk dan si lo. Sorry si, ka theih sual pang a si." So kan tuah sual pang si le Pathian hmai le minung hmai ah sual phuannak kan nei le kan clear conscience, kan siatnak kha thiang tein leitlun in na ruahnak in na thinlung lo mawhsiat hlah the ti. Nangmah nangmah mawhsiat awk na neih si le na nunnak hlawhtlin lonak si. Nitin tein zo kha kan palh kha a sual lo kan um lo ti, a sual lo kan ti se Pathian thuphan kan pu si ti. Sihmanhsehlaw kan sual kan phuan tikah cun Pathian in ngaidam i kan sualnak kha kan ngaidam, kan taksa kha ka damnak si. A palinak ah ziang ka tuah ti le Philippian bung 3 cang 13nak ah cun ka u le ka nau pawl, cumi cu ka co ngah zo tiin ka ruat hrimhrim lo ti, laksawng kha ka co ngah zo ti ka thei ko ti. Keimah ka co ding laksawng cu retsak ciami zohman a lak thei lo si nain ka thei ko nain ka ngah zo tiah ka ruat lo a ti. Ka tuahmi cu pakhat lawng a si, ka dunglam i luang ciami thil kha hngilhsan ter in ka hmailam i a ummi kha ban dingah ka dawh rero si ti, ka tlan rero i zuam thei tawk ka zuam i ka daithlang dah lo ti. Keimah le keimah ka cu mawi. Tlan zuam ka thei tawk ka tlan i hechet raldonak ka do si. Cutikah laksawng ngah ding i retsak cia ko nain daithlang zei tluk ka um dah lo ti. Cutikah Pathian fa Thlarau Thianghlim in umpi mi ziang tluk daithlang mi ze thlarau piang thlarau thei lo ka ti ṭheu ko maw? Na mino pawl tampi ti dan ka pek ka sut ṭheu, ziang nan buainak te le ka ze tuk ti ṭheu ti. Cutikah mi Thlarau Thianghlim i hruaimi zumnak i nung tak zet timi tla thei lo. Cun kan i zumtu pawl le tawk ram kan thlen dingah mino tete pawl ti cun an rai hlawhtlinnak dingah cun a sun a zan i taima zate Pathian kan rian ding kha hlawhtlinnak hrampi pakhat si. Paul khal in ka ngah zo tiah daithlang a um dah lo maw? Pathian kawhmi. A panganak cun, ziang ti le, Thuthang ṭha phuang aw. Curuangah Thuthang ṭha phuang aw ti cu ram kha le, ram kha le, the message, kan nunnak hi kan message, ziang he kan thu ken bik. Paul in fiang tuk in a thei. He knows what's his life message wherever he goes. The message is Jesus Christ, the gospel of Jesus Christ. A hrekkhat company hnaṭuan kan um ding, a hrekkhat cu kuli, te warehouse hnaṭuan kan um ding, tlawng sia kan um ding, pastor kan um, kawhhran upa kan zate kan simmi cu kanmah ih min sunlawinak si lo ih, kanmah ih tuahṭhatnak si lo, kan miphun si lo, kan denomination, kan church si lo ih, Jesuh Khrih lawng kha kan message a si. Amen? Amen. Cunah cun nehnak, hlawhtlinnak cu zumtu kan zate an si. Pastor lawng si lo. Our life message is the gospel of salvation. Cumi si tikah, ziang tikah hlawhtlinnak kha. Mi ziang tlukin an lo hua khale, an lo tuah khale, na dinhmun ziang vek a har khale, thawng sung na thlen khale, the gospel midang hnenah Thuthang ṭha sim hiarnak kha na nei ringring si, ziang hman an lo neh thei lonak dinhmun an ding tinak si. Company hna kan ṭuannak le, cunah cun kan zate ṭulmi America ram ah ziang ruangah Laimi pawl in ko timi kan ruat khawm, pastor pawl kan to khawm thlacam tiah an ṭong tam bikmi cu America ram ah in Pathian in rawl thaw ruang in hruai lo, inn ṭha nei ding in hruai lo, motor ṭha a si lo, education ṭha a si lo, amah Thuthang ṭha karhzai ti lo Pathian in kawhmi si kan zummi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. As long as our people stand for spreading the gospel, nothing can stand. Na nunnak Thuthang ṭha karhzainak dingah na nung a si, zianghman kham thei na si lo, leitlun ah. Zohman lo neh thei lo. Kan innsungsang, kan mibur, kan kawhhran, kan community, kanmah bulpak nunnak ah khai Thuthang ṭha, Jesuh Khrih Thuthang ṭha karhzainak ding hi kan miphun ih kan nunpi ding a si sung paoh cu leitlun ah zohman neh thei lomi kan si. Politically in kawh dan cu hminsia zet si men thei, mi nautatmi kan si men thei nain zianghman ih unbeatable a si. Leitlun Thuthang ṭha a co ah khan Roman Empire an rak do, leitlun ah donak phunphun a um nain zianghman neh thei dah lomi si. Cun ahcun nang le kei tuihsun ah hi Doctor Biak Lun te innsang an rak nunpimi, an cihpi ding le an hrilmi cu Thuthang ṭha karhzainak kha si. Cun ahcun tuihsun ah kan zate in amah khal in in sim sehla in cah duhmi cu hi sum le pai hi thihpi nunpi tlak si lo ti in sim ding ka zum. Thuthang ṭha lawng kha thihpi nunpi tlak sawn si. Cumi cu kan zate in zianghman neh thei kan si lo. Thawng kha thawng in a tlak lai khal a si le, thawng in ka tlak ruang minung tampi Thuthang ṭha an theih phah ti. Cia tu ci court judges pawl le thawng tla kiltu pawl Pathian in theih phah ti. I don't care who hears me. I still preach the gospel. Cumi kha kan nunnak ah kawhhran pakhat khal ih kan zuam ding bik cu kan building ding tum let vet kha si lo, kan program ṭha le ṭhat kha si lo. Thuthang ṭha hi kawhhran leng lamah karhzai ding sawn kha si. Tu America ram ah kawhhran thi pawl ziang an thi si le, inward focus an ti. Ziang cu kan nuam kawhhran, kan program a ṭha, kan khawm kan nuam nuam lo timi a zoh ring pawl cu kawhhran thi vivo. Kawhhran thi, autopsy of the church, the dead church an ti. Kawhhran thi pawl an zoh tikah, an thuanthu an zoh tikah cun anmah sunglam lawng an zoh, lenglam ah Thuthang ṭha sim an tum nawn lo. Anmah sunglam an nuam, an nuam, an nuam, an nuam, an ti kha ti ahcun an fale cu kawhhran sungah hnak lenglam an nuam sawn tikah, kawhhran sung lenglam nuam cu leng an tan thluhnak a si. Kan i Laimi pawl kha tuihsun ah a rami kan zate, kan innsang seh, kan nunnak hi Pathian thusawn pek maw, mah Thuthang ṭha karhzainak ding kha a si ding. The gospel message, our life message si ding kha a thupi mi si. A paruknak ahcun, ziang a sim bet ti le cu, verse 5nak ah ziang a sim ti le cu. Sikhalsehla nang cu ziang bantuk hmun le tikcu khalah thinsa, thusa ruat in uk aw thei zuam aw. Okay. Voi tampi Laimi pawl an thei ṭheu rih. Negative, kan Kawlram kan uk tawk a ṭhat lo tikah kan khuaruahnak tampi kan society a siat, kan pupa san ihsin thusia ih ukmi kan rak si, kan thinlung a khat bik. Midang kan hlawhtlin lo nain midang kan puhmawh ṭheu, kan nu le kan pa tla kan puhmawh ṭheu, Kawl pawl tla kan puhmawh ṭheu si lo, si maw tiah? Kha pawl ah na hlawhtlinnak dingah hin nangmah nunnak hi thupi bik si, nangmah le Pathian lawng si. Midang in zohman na hlawhtlinnak dingah lo tuahsak thei lo, nangmah le Pathian duhhrilnak si. Culah cu hitawk ah innsungsang kha buainak bik cu ziang sang ti le uk awknak si. Nupi in pasal a uk tikah, pasal in nupi uk tikah innsungsang kha tete tutun thawng dan vek a cang tiah. Curuangah Kawl pawl in nupi pasal nei awk hi ziang ti le cu, inn thawng cia an ti si lo, inn ah thawng tlan. Tuihsun te nu pawl thawng tlan an um ka thei lo. Kan i kan luat co kan sang si ti. Keimah thawng inn ah ka rak can i kan sang. Kan lio pek cu, tu cu ka duh nawn lo. Kawhhran sung khalah, community society khalah, leitlun miphun control ih uk awknak kha si. Cun Pathian in uk ding pakhat lawng in pek. Ani hi Sia Biak Lun te nupa ih sut sehla ziang bang kan innsungsang thawng inn vek si ke maw ti. An no dan hin thawng inn vek si lo le cun vanram vek si ding ka zum. Jesuh Khrih a ukmi innsang ciang a si le, leitlun vanram vek si, heavenly home on earth. Nobody controls nobody. He, Jesus Christ control everyone. Cumi lawng a si. If Christ is Lord in your home, your home is a heavenly home. Nan success nak le, unless your home is a happy home, you will not success in anything. Keimah nunnak ah Pathian ih zirh zawmi si Paul. Paul ih ziang ti le, hey, leitlun ziang vek um khale, zum lo tu tampi um ding, feh sual pawl um ding, ziang vek um khale, nang cun midang nunnak ah va buaipi ti cun nangmah kha uk aw ti. Cunah cun the fruit of the Spirit, Thlarau ih a rah suahmi cu Galatian bung 5 sung kha ziang si le, the self control. Nangmah te na uk aw thei lomi kha Pathian a lo uk ding Thlarau Thiang. Cutikah na free zo. Leitlun kan nunnak ah kan zalennak in siatsuahtu, kan lungawinak siatsuahtu ziang si le, midang an si lo. Community society si lo, Kawl ralkap pawl an si lo, peng dang pawl an si lo. Kanmah duhnak sal sungah tangmi kan si. Cumi cu Jesuh Khrih in a lo uk ih, nangmah duhnak ah, nangmah na uk aw timi kha, nangmah thu tete sawhsawh in um aw tinak si lo maw? U Ṭuan Ling ra lo deuh ti sun in. Mah thu tawi sawhsawh in um si lo in, nangmah duhnak in zohman umter na tum nawn lo ih, nangmah khal kha nangmah duhnak na nung nawn lo, Bawipa duhnak na nung tinak si. The love of God, the love of Jesus control us. Kan khuaruahnak, kan thinlung duhnak maw, cun Thlarau mi kan timi kan Laitlang, Thlarau mi kan ti ṭheu khi ti. Vitamin a la mi, zawbawng sang deuh khi Thlarau mi kan ti ṭheu, mit sing deuh khi ti. Yeah, that's okay. It's expression si, emotional expression si. It's until the Thlarau mi si kha sim lo. Thlarau mi dik tak cu ziang a si ti le, na ruahnak kha Thlarau in a lo uk ding, Pathian a lo uk ding. Na thinlung duhnak a lo uk ding, na ṭongkam kha lo uk ding. Cutikah na tumtah kha lo uk ding. Na body, na ruang pumpi a lo uk tikah, na ruahnak sungah Pathian ih huatmi na ruat thei nawn lo, a duhmi lawng na ruat thlang ding. Na ruahmi na thinlung kha lo uk ṭheh tikah Pathian duhmi na duh ding ih, Pathian thawn nan duhmi a bang awk tikah cun na nunnak kha ha a dam ding. Cun Efesian bung 1 cang 11-nak, lei le van sersiam hlan in Pathian in a tumtahmi khaukhih ciami ni kan nun ziang kham a famkim ṭheh a si. Cun kan duhnak a famkim lo timi cu Pathian thawn kan duh dan bang lo si, tua zong kan sim sal tiah. Cun hlawhtlinnak cun nangmah innsang ah zohman uk tum nawn hlah awla Pathian khan lo uk seh tiah hlawhtlinnak hrampi bik si. A lo uk lo duh tawk lo hmang thei cu Pathian cu kan nunnak, kan innsang, kan kohhran, kan community, society ah Pathian leitlun pumpi ah hna a ṭuan ring cat bang lo na ṭuantu a si. Cumi kha kanmah in kan uk a si le cu Pathian a cang thei nawn lo. Amah in in uk tikah cu Bruce Lee ṭong pakhat te ka thlarau lam in ka zoh tikah ka thinlung tang zet in si. Thu an sut, an sut, interview a tum in, just like, be like a water, tidai vek si aw. Martial art pawl, tidai vek in, ya ti si ma, what does he mean, be like a water? A ruah tikah, wow, that has strong, thlarau lam ah meaning a nei si, spiritual meaning si, be like a water. Tidai cu a niamnak paoh a luang sinsin si lo maw? Na tangdor sinsin Pathian kha nunnak lalnak na pek si le Thlarau Thiang na nun hna ṭuan ding. Nangmah a ṭha bik ti na ruah ban lomi kha amah Thlarau Thiang na nun ah tuah ding a si. Nangmah mizia na thleng thei lomi khal kha, He's going to change you. You cannot change yourself. Kanmah te kan thleng aw thei lo. Kia ka bang e, mah te thleng aw thei le thleng aw thei dih. Minung pawl an vun thleng thei, thleng thei dih. San Thlarau Thiang an kia ka Thlarau sungah ka pe dih. An thinlung lungto ve hakmi kha tisa nei mek lo thleng ding a ti. Cun amai duhmi cekcin, amah design tuahmi, Pathian amah hmuimei keng sersiammi, sualnak ruang a siat zomi kha cumi rem ṭha sal ding Thlarau Thiang kan hnenah Jesuh Khrih leitlun a ra a si. Cungah cun hlanlai Zutama tla kan si le Pathian hman thei lo le thleng thei lomi nei lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuizan, tuisun ah zia ṭha lo nan nei ta si men thei. Na dunglam thuanthu na zoh tikah na thin beidong tla men thei. Na ṭong siatnak, na ruahnak sia, thin beidongnak cu hmuahhmuah kha amah lalnak piang a lo uk tikah amah lo thleng thluh ding ih, amah ih duhdan cekci a muihmel keng a lo tuah ding ih, a ruahmi na ruat ringring ding ih, a duhmi na duh ding ih, Pathian lungrual te nitin nan feh thei ding. Cucu hlawhtlinnak a si. Pathian kham theitu zohman an um lo. Cun nangmah lamah, leitlun ah mah lamah uk awk si lo, mah lamah uk awk thei kha midang zohman uk ding thei nawn lo, Bawipa lawng in ukmi kha si. Pasarihnak ziang si le, sikhalsehla ti cang 5-nak, sikhalsehla nang cu ziang bangtuk hmun le tikcu khalah thusau ruat in uk thei zuam aw, harnak tuar thei zuam awla, Thuthang ṭha phuangtu ih hnaṭuan kha ṭuan aw ti. Do your work, na hnaṭuan kha ṭuan aw ti. Cule Pathian hnaṭuantu na si vekin hnaṭuan ko kha kimten ṭuan aw ti. Know your work, do your work. Voi tampi kan buainak cu midang ih hnaṭuan ruangah kan buai ṭheu deuh. Kohhran umkhawm tla, innsang tla, ka nupi in cumi tuah lo, ka pasal in cumi tuah lo ti vek. Mai hnaṭuan cu midang hnaṭuan kan buaipi ti kan thinlung buai ṭheu si deuh. Culah cun Paul ziang ti le Timothy, do your work. Mizan Mirang pawl ti cu, "It's not none of your business," an ti cu, "Nang na ṭuan si lo," ti cu. Kanmah na ṭuan kha, na thei kawhhran upa, nubu, nupi, pasal, fate, fanu, fapa kan si le, Pathian in nangmah ṭuanvo lo pek mi cekci bak lo kha, ṭuanvo lo pek lo mi kha Pathian ziang hmanh ah te a lo suai lo. Dan a lo tat dah lo, laksawng kha lo pe dah lo. Nangmah ṭuanvo lo pek mi cekci lawng par kha Pathian na par thu lo ṭhen mi si. Voi tampi cu midang nunnak ah thu kan buai tuk ṭheu bikin kan nunnak in siatsuah ṭheu. Kan ṭongṭa cu minung tampi, midang thu kan rel i midang ruangah kan buai tuk tiang himi kan nunnak in siatsuahtu sawn si. Midang ruangah kha, midang ṭuanvo kha buaipi ciamco na bawm thei lo bawm aw, bawm thei lo bak ahcun, thlacam sak mai nan si ko. Kan bawm thei lo tawk le thlacamnak a thupi si maw? Cun zohṭhim ta si ka timi cu kan kawhhran Stephen nunnak hi, mino lakah midang kan pumpe thluh ko maw? A um rei bik kha si. Pumpe zetu si nain midang hnaṭuanmi ah a buai lai voi khat te hmanh ka thei dah. Amah na tuah men a tuah dingmi kha a thin a bang le ra sim ṭheu, thla kan cam tlang. Midang hnaṭuan ziang hmanh a buai dah lo. Kawhhran upa pawl cai si hmanh complain dah lo. Hrekkhat cu kawhhran hrekkhat ah upa le mino khi an ti ke ke nung deuh ṭheu maw? An tla mino ruaitu si youth. Cunain a nunnak ah phurrit an nei ko nain midang thu ah buai dah lo. Amah phurrit te i sim duh le sim men. Cumi lawng si. Timothy, nangmah na hnaṭuan kha ṭuan aw. Cunain kanmah, nangmah na ṭuan, na ṭuanvo lenglam ah khan midang lei cun buai seh, American president thu, politics thu, social, religion, pawlkom thu, ziangvek a si khalen, nangmah na ṭuanvo na ṭuan si le Pathian in laksawng kha zohman lo khan laksak thei lo. Pathian in nangmah thluasuah pe ding zohman a run dah lo. Cun ka sim ṭheu i ti tu tiang mithi an um tikah pastor ti cu kan feh ṭheu i ti, pastor ka ṭuan lan kha ka feh ko maw, pastor ṭuan ruang a si lo. Minung an thi tikah ka sut ṭheu i, a ziang nan so thi ka ti tikah kan ti. Hi pa na, a thihnak cun hmuanthlang pa an cancer na rin nai, a best tuk i rak thi ti vek an dah lo mu. Nan hmuanthlang pa cancer na ruang na thi dah lo ding phang duh lo. Na unau tiang kep ah ziang tukin an nunnak an tlaksamnak kha nang le kei buaipi ding lo. Nangmah na ṭuan lawng kha do your best. Present yourself, not to be ashamed. Na ṭuantu ziang hmanh ah Pathian hmai minung hmai zahpi na ṭuantu kha ṭuan aw. Okay, pariatnak ah ralring aw ti. A cang 15nak ziang ti le, nangmah khal ralring aw, ziangahtile anih cu ka thuthangṭha kha thih ngam i a eltu a si. Leitlun kan nun ah fimkhur a ṭulmi cu ziang si ti le, Satan in thang a lo kam ringring hlawhtlinnak. Cu va tampi kan Satan i thangkamnak in awk ṭheunak cu ziang si ti le cu nan na kiangkam ah nangmah na palh khale palh lo khale a lo huatu, a lo daudaltu an thei. Na nunnak company na ṭuantu Mirang midum seh, America ram tla cu Laimi pawl kan fimkhur lo seh, racial discrimination tam tuknak ram si maw tui. Culah cun anti-racial discrimination law an tuahnak cu discrimination a tam tuk ruang an tuahnak si. Keimah rori caw hna ka ṭuan ah voi ziang ka tong dah. Nan na ṭuannak kha na ruah bal lo pin na hmai kha la ruah an lo nautat caan, an lo thleidan caan ding. Cu lai fangah nangmah kha na thinheng i na par a lo thinheng tertu kha kha an tum hrim seh, tum hrim lo seh, ziang thu ruang kha na par an thinheng seh, an siatnak thu rel nawn loin, an ṭhat lonak ruat nawn loin, nangmah lam ihsi a suakmi poah cun Paul ziang ti le, nangmah lam ihsi a suakmi poah cun Rom bung 13 cang 8nak ah zo hnen hmanah bakmi nei hlah ti. Na bak, nan bakmi cu pakhat le pakhat duhdawtnak lawng kha siseh ti. Oh, only love. Nothing else. Duhdawtnak lawng leiba ti. Nan um tlang tikah Laimi le Laimi tlang si thei, kawhhran thu a si thei, innsang thu, hrinhnam thu a si thei, mawhpalnak nan nei ding. Cun nangmah lam hrimhrim in an siatnak hrim kha ruat law, duhdawtnak bak na kaan suak hlah seh. An ṭhatnak bak ruat law, na thinlung an ṭhatnak bak kha duhsaknak nei law, an siatnak na lungawi dah law, a ruat ruat law. Cutikah mi in ziangtlukin miphun Mirang milu pawl in na par siatnak an tuah kha si len, ziangtihman an lo neh thei lo, keimah ṭuanvo ka lak si ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun tuisun ah hi Reverend Biak Lawm te, kum hi zat kum 30 lio harsatnak Kawl miphun dang lakah, biaknak sakhua dang lakah rawngbawltu thluasuah petu i nang le kei Pathian kha si ve. Kannih dinhmun, tui kan tahṭhim sila cu khalam sangpi ah Pathian in in rian zom in an i harsatnak tampi lak Pathian hruaitu Pathian nang le kei tuisun kan Pathian kha si ve. Cu an biakinn tiang kharsak nan thei ko, tio te ti kha na khan. Biakinn tiang kharsak i na ṭuannak. Cumi kha thinheng in anmah kha camsiat ciamco sila ti. Cumi kha thluasuah si lo. Cumi hnakin an hrangah Kawl hrangah cohlan hrang thla camsak sawn kha, cumi kha thluasuahnak sawn si. Na ral duhdaw lo ti si lo. India kan um lai ah, Khui khua te Thlantlang peng a si, cumi khua cu in simi tlawngta group kan um lai a si. Ne Win lal lai kha, Ne Win thihnak ding a rawl ul, ni 3 sung rawl kan ul, kan kawhhran thla kan cam an ti. Kha si Pathian te sang pei ka thei lo maw. Kannih cun na parah siatnak a tuahtu, na mitthli tlatertu kha khal kha nan nei tengteng ding, leitlun ah Jesuh na timi cu cinghneng rual lak tuu fano vek ka lo thlah a si. Nan nunnak ah kha kha Satan ih thang a lo awk tukmi cu kha pawl kha thu ṭha, Pathian thuthang ṭha ruat thei nawn loin khami kha nan life message ah cang pah le kha kha camsiatnak a cangmi si. Satan lo awk ngah ti si. Phone sung nan biak awk tikah, email, text nan kuat tikah, Viber sungah, social media, face to face ah seh, mah te nan ton awk tikah, nan life message, nan nun in nan thu ken bikmi, nan sim cak bikmi kha Jesuh Khrih thu si nawn loin na thin na tertu ah a cang si le khan kha Satan a lo awk zo tinak si. Na ruah tam bik kha Pathian ṭhatnak thu si nawn loin, na ruah tam bik na thin na tertu a si len cun Satan a lo pung cikcek zo si. Satan ih tuini ta tangka 10,000 na neih mi hmuahhmuah khal kha lo laksak sehla, Pathian lo neh, Satan lo neh thei lo. Na ruah bik thluasuah pe awla Pathian a let in lo pe ding. Cucu promise amah khan si. Tuah siapa in a thuanthu sim ding tampi testimony a nei ding tui ka simmi pawl hi maw? A nun ah a mitthli tlatertu pawl, cu pawl hrangah thlacam tikah cu pawl in an neh thei lo zia tampi a thei ning amah tu an sim sehla. Sutur ah tampi in sim ding a nei. Cu leitlun ah Paul kha hi amah nunnak a ziang tuah. Ṭum nga rori an thawi, voi 39, amah Paul kan thah lo le rawl kan ei lo, ti kan in lo ding ti minung pacang 40 an tuah maw? Thah an tum nain an neh thei lo i Paul hi New Testament a ngan tam bik, a hlawhtling bik kan timi, a bik hi kan uar tuk i a bik ti ding mawi tla si lo nain ti dungthluntu lakah a thi hmaisa bik, a hlawhtling bik tla si te Pathian mithmuh cun si lo. A san Laimi cun a bik, minung kan si a bik kan uar tuk ruang han cangan tam bik si ruang hlawhtling bik ka vun ti men a maw? Minung ṭongkam Pathian i kan ṭongkam si le in ngaithiam si la. Ziang vek si ti, amah hi leitlun ah ka rualpi hmuahhmuah ka in tlansan zohman umpitu ka nei lo le. Minung lam in zoh sehla hi pa ih thu hi kan i Laimi tla a thu hman kan ngai pek ka zum lo. Kan hnen thu ra sim seh. Evangelist ra vak seh Paul hi. A hmasi thawn khatmi si ding i, amah le a mithmai khal a dam hmel hman a pu lo ding. A taksa natnak nei. A unau pawl kho khan a rualpi Jews pawl i thah an tummi si. An hual rero mi. Ka unau khan in tlansan, ka rualpi tla in tlansan thluh si. Cuvek nunnak a tong tur si. A thupi sawnmi cu amah lam ihsin thluasuahnak lawng a pe. Hinah cang le ru ziang ti le. Thurelnak ah ka suah hmaisa bik ṭum ah zohman in in ṭanpi lo. An zaten in tlansan ṭheh a si. Annih cu Pathian in mawhthluk hai hram hlah seh ti. Ka zoh mi ko. An thinlung ah siatnak hrimhrim a ruat dah lo. Ṭhatnak lawng a si. Duhdawtnak bak leiba nei lo. Cumi kha nehnak lampi bik sawng si. Amen. Zohman an lo neh thei lo. Zumtu nau pawl, tuihsun ah. Cumi cu Pathian promise. Cun cang 17 nak ziang sim ti le. Leitlun nan nunnak ah hi khuai ram ah cun Stephen kha tu na pa len tlung ding na lungtla le na ṭap ciamco men thei. Kan pawl um pam. Leitlun kan nunnak ah thanau caan vei tampi nan nei ding. Beidon caan. Siapa te thuanthu sut sehla, mitthli tla Pathian hmai vei tampi Pathian hmai biak caan. Nitin te kan nunnak zumtu Pathian fate pawl cu leitlun ah Pathian um loin, Pathian loin nikhat te hman kan nung thei lo timi in theihter in tu kha kan nunnak um run a si. Khami kha thluasuah sawn a si maw? I can't live without Jesus a day or an hour or a minute. There's something always exists in your life that remind you that you need God. That means you are a child of God. Cumi nunnak thluasuah sawn a si. Paul in nau ziang a ti, cang 17 ah, Pathian ka hnenah a um a ti. Asinain Pathian cu ka hnenah a um i thazaang i pek a ti. Curuangah ka thuthang cu tlamtling zetin Jentail mi hmuahhmuah theih dingah ka sim thei a si. Cule thihnak sungin ka luat a ti. Minung hnenah nan lungawinak nan hngat awk si len, nupi pasal hnenah innsang hman i Pathian in kan nupi pasal pa lungawinak hi hngat awk ding Pathian a duh lo. Amah hnenah hngat awk ding Pathian duh a si. Na nupi, na pasal kha na nun ah number one si le, na mitthli tlatertu an cang. Anything you put number one, anything you put, you place in top priority in your life, it's going to cut your heart the deepest way, ka ti ṭheu. Jesuh Khrih hnakin kan duh sawnmi, kan ngai pawimawh si, kan nun diremnak, kan rinsanmi sawn pakhat pohpoh cu kan nunnak ah kan nunnak siatsuahtu sawn si. Paul in ziang a ti? Amah miphun ropi a si, amah cipuang cathiam min minthang a si, milar zet si, sihmansehla kei ka lungawinak cu Pathian in i pek a si. Cun na lungawinak kha nitin tein Bawipa hnenah lak Pathian duhmi si. Amah kan duh bik tikah minung cu kan duh bik hnen i um kan duh tiah. Tu cungah a ra, kan kohhran hmuahhmuah lakah Stephen nu le pa an ra i Stephen a nuam bik cu tiah. Tiah amah na duh bik si si. Stephen hnakin Stephen nu le pa hnenah Stephen hnak ka lo duh sawn maw tiah thuphan nan per ti lo, a lo sim lo hmanh a lo ning men ding. Tiah sa cu, kong tiah Stephen pa ti Stephen hnak ka lo duh sawn maw tiah na um dah lo thei men ding. Minung cu kan duh bik tiang i um nuam kan ti si lo maw? Kan duh bik kan rinsan, kan nauhak lai Pathian kan pa le kan rinsan ding. Mi in thawi hmanh ah kan pa hnak i cak sawn in thawi hmanh ah ka pa ka sin ding kan ti thotho si tiah. Kha kha Pathian i duhmi si. Na lungawinak kha Pathian ah a si ringring si le na hngatawknak kha ziangtik hmanh ah Pathian lo tlansan caan an lo. Kan i minung pawl cun kan phur caan le Pathian um kan ti lo ṭheu tiah. Cu lo maw? Praise and worship an hlan sak i voi thum voi li an nolh leuleu cun an zan bawng i sai zik i hei, hei, hei run ti cun, ti cun cu Pathian um si kan ti ṭheu tiah. Pathian i um lo caan um maw? Um maw? Um lo, um cuang caan te um maw? Um lo, biakinn a tum manak ah um cuang maw? A tennak te um lo cuang maw? Kan khawm thusim an thiam ruang um cuang maw? Come on, um cuang maw? Um cuang lo. There's no place that God is not there. There's no time God is absent in the whole universe. There's no place that God is near everyone. He's there, He's here. Everywhere. Cun na lungawinak kha Pathian ah na hngat awk thei ding kha Pathian in zirh ding. Cun zumtu pawl kan nunnak na hngat awknak kha minung miphun tla si pang len maw? Na unau, na sungkhat, na nupi, na pasal tla si pang tla le cumi ah lungawinak kha na hngat awk ding kha Pathian a lo laksak ding i na lungawinak kha na miphun ah si lo, nupi pasal, na unau, na fate, na sungkhat ah si lo, na sung na pa ah si lo, Bawipa ah a si timi kha Pathian a lo zirh hrimhrim ding. Pathian fate na si. Paul nih a ti, ka lungawinak, Pathian lungawinak i pek sal, thazaang i pek sal a si ti. Pahnihnak, ka thei te maw kha caan cun. James in ziang a ti le, John, James bung 3 cang 2 ah, kan zaten kan palh ṭhen ah, a ṭongkam a kilkhawi te cu mi famkim si. Bible in minung hi famkim timi malte lawng si. Hlawhtlinnak dingah, leitlun politician pawl hmanh nih minung tampi an tlaksiatnak ṭongfang khat te khan an ṭong fial. Tutin campaign khan an zoh le cu, The Parable a timi Hillary Clinton nih a ṭongmi ruah vote tampi sung ding ka zum. Irredeemable, the parable a timi kha ṭong sia nautatnak a si cu. Khami Republican Party le Trump supporttu pawl cu kha the parable, irredeemable timi ṭongkam hmanmi kha ṭong sia zianghman rel lo, remṭhat thei lo, mi santlai lo, mi mumal lo timi ṭong sia si American context ah cun. Cumi kha tampi cun ah T-shirt hman an tuah i, the parable cumi an ti, social media an zoh le cu tamtuk na leitlun ah ṭongkam khat te ṭong sia ruah min fim min minthang tampi an tlasia si. Hillary Clinton kha tlasia ka tinak si lo maw cumi ruah. Paul, James kha ziang ti le kan ṭongkam ah hin minung kan palh cun ah a ṭongkam ah fimkhur thei tu cu cumi cu mi famkim si. Cun ah Paul ziang ti le Ephesians bung 4 cang 29 ah, nan biak awk tikah ṭongkam hrang hmang hlah uh. Nan ṭong a theitu pawl ṭhathnemnak an ngah theinak dingin ṭong ṭha le ṭong mawi lawng kha hmang uh. Cun Laimi kan ṭong sia tuk ko, kan ṭong a sia ti man kan thei lo, kanmah le kanmah. A bik in Sangau ram pawl tla si, na aa tuk ti vel an hmang. I pa cin te phuah phuah pawl. Sa zo ti sa a ti, ti Rangoon i kan nui u tla ka ti. Ni ba. An pa kan, an pa ka ha ka si ti, ti thang thang pa te khua. A Christmas a kor a rak lei, an nu kha duh lo zong si cu. An na aa tuk ko hi vek kor mi le ti. Tha tum suan to lo. Na tuk ko ti khi common language an si. Pathian zia ti. A unau a ti cu a par hell ram ta ding i thu ret ṭhen ding a si. Cun ah cun zumtu pawl kan hlawhtlinnak dingah kan ṭongkam tein voi tampi a si suak ṭheu. Keimah cu ka zir ve, ka ṭong hnuah ka theih sal cu ti ka si rawh ṭheu. Voi tampi cun ah kan ka ṭong hi fimkhur ding kha. Pathian Thlarau in na ruahnak lo uk si len. Cumi na ṭong na control thei na cun na Thlarau Thiang na ruahnak lo uk i Pathian thu in na thinlung a khat thlu i thil ṭha lo na ruatmi cekci kha na ka na suak ding. Na ruahnak kha na thleng lai lo, na ṭong na thleng thei lo ding. Ziangtin minung cu Bawi Jesuh timi cu an ka, an thinlung sung ummi kha an ṭong cekci simi si. Zianghman mi ṭong tampi ka thei nain tui ka ṭongmi cu Muan Thang nu i thinlung um ka ṭong si ti an ti dah lo ti dah. Hmun sak pa thinlung um si ka ṭong an ti dah. Kan ruahmi cekci sung ta kha kan ṭong suak. Na ṭong kha hlawhtlinnak dingah Pathian i thluasuah si. Alright, netabik kan feh ding maw? Netabik ah cun ziang si le, tuihsun ah give thanks lungawi thu simnak kha, Salm sung kha tampi sim, give thanks to the Lord ti. Cun Thessalonika bung 1 cang 5, Thessalonika sungah ziang a ti ti le ka vun siar ding maw? Ziangtik lai caan khalah nan lungawi uh a ti. Cat loin nan lungawi uh a ti. Thlacam ringring uh a ti. Give thanks to the Lord. Nan lungawi uh ti lawng an si lo. Ina cu a simi ah, Mirang ṭawng give thanks. Give thanks in everything, give thanks. Ziang vek cin ah lungawi uh. Lungawi thu sim uh. Kan lungawi lawng ka tawk lo. Kan i Laimi pawl khi emotional expression Mirang khawi kan bang lo nak tampi mi ti. Mirang pawl ti cami, Kawlram mi pawl thank you ti nan nei lo uh sin ti cami. E ziang a suang ti. Thil kan pek len lai cu le an hni zawn zawn tlan men. An hni cun lungawi ti nak thei miau lo an ti. Kan i Laimi pawl expression khi Pathian a duhmi cu kan kai kan ṭong suak lo ri Bawipa na lungawi si. Thla nan cam ta le a caan cu zir hnik uh maw? Thla nan cam nan duhmi rel lo Pathian na lungawi thu lawng sim hnik uh. Yo, a caan caan le. Nan tuah dah maw ka thei lo. Kei tla biakinn ah ka rai caan caan le, pa tampi si lo, tam saw ka duhmi ka sim ṭheu, ka hran ṭha, ka duh ang tuk ṭheu ti. Bawi, nan thla nan cam tikah, zianghman na duhmi sim lo, Bawipa nih lungawi thu sim ding aw. Zat khat chung na cin thei ke maw? Pathian a duhmi cu kan lungawi thu, amah kan lungawi thu kan si Pathian duhmi si. Pathian in nang le kei talent kan fimnak kan thawhlawm tam le man kan degree kha Pathian in a ngai poimawh tuk kan ruat pang ke. Kan title, Doctor ti vek maw khi Reverend ti vek pawl Doctor Jesus kan ti dah lo, in thei lo, Doctor Jesus. God doesn't care that much about the gifts and the blessing. Those things are, He is the one who give us for His glory anyway. Kan cu aman in tum ta in hman zat in Pathian in in pek men men si. A duh le PhD pahra lo pe ding, degree lo pe ding, a mai a diriam tawk, a lungkim tawk in a lo tuah zo lo pek thluh zo mi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan zate na ti, kan i minung pawl in, minung lam i sunlawinak kan uar tuk i ti. Minung pawl in cathiam le mi upatmi kan uar ṭheu nain Pathian in a zoh tikah kan zaten a hmai a rualran ten si. Zohṭhiam kha an nunnak ciar ah hin Pathian anmah le tawk zawn ciar Pathian an riannak dingah thlarau laksawng pek ṭhen si. Cumi in pekmi cek si amah kan lungawi thu kan sim ding kha kan nung hi nikhat zohman a tuah thei kan um lo. Amah in pekmi caan si cumi a lungawi thu kan sim Pathian duhmi si. Na hlawhtlinnak dingah khan na gift na talent par in hngat lo. Na thluasuah sum le pai par si lo, mibur thazaang par si lo. Amah hnenah lungawi thu kan sim Bawipa kan thangṭhat Pathian duhmi si. Philippian bung 4 cang 4 kha Bawipa ta nan pehzom nan lungawi uh ti. Na nupi na pasal par ti lo, na kiangkap minung par ti lo, na kawhhran pipi na miphun par ti lo. Amah na lungawinak kha a si ahcun zianghman in a lo laksak thei lo. The joy of the Lord is my strength a ti. Zumtu pawl kan cahnak cu kan pingia, kan fimnak si lo, kan theihnak si lo, mibur thazaang si lo i amah Pathian in a rami kan lungawinak kan cahnak sawm si. Na lungawi lo si zianghman san an nei lo, rawl i khal zianghman thawtnak um nawn lo si lo maw tiah. Lungawinak kha cat bang lo Pathian ah lungawi thu kan sim ding. Give thanks nitin nan thawh hmaisa bik ah nan nu le pawl tla ka ca ṭheu ding, kan nu tla ka ti ṭheu. Innsungsang nauhak in zan ah ziangtluk ah bal an tuah khal na thawh ve tein na sim hmaisa bik lungawi thu sim aw. Zing na thawh ve na give thanks, Bawipa ni thianghlim ah i kai kho zo ka lungawi. Kan ti ding kha Pathian a duhmi si. Na thawhlawm pek tam le mal le na talent ṭha ṭha le na rawngbawlnak ziang vek ti hmanh ah Pathian lungawi thu kan sim kha Pathian lungawimi. Tuisun kha Pathian lungawimi hi kan voksa thawh le thawh lo ah lungawi ciamco ding ka zum lem lo. A zate thinlung takte Bawipa in thluasuahtu, hi Reverend Biak Un te innsungsang thluasuah petu, kan lungawi tuk kan he lungawi tuk kan sim kha Pathian lungawinak bik si. Zumtu unau pawl tuisun ah kan zaten hi lungawinak ṭawmpi nih kan ra suah vekin amah hi Hite innsungsang upa tuni tiang i Pathian in a hman in thluasuah pek vekin. Tuisun ratu ṭawm lungawinak ṭawm putu mu khan na nunnak Pathian lo kawh ve kha zianghman a lo kham thei tum lo. Pathian in a tlasa ding zohman a mualpho ding a sersiam lo, zohman in beidong ding a sersiam lo i a hlawhtling ding i God created, make only the best people. Amah image lawng a tuahmi kan si. A ṭha tuk timi lawng Pathian tuahmi a si. Cuih hlawhtlinnak cu tuisun ah lungawinak, lungawipitu, Pathian thangṭhat suaktu zaten ah Pathian thluasuahnak thar pek si hram seh. Amen.